Сывлӑх сунатӑп. Эфирта тӗплӗ калаҫу. Паян пирӗн студи хӑни культура министрӗ Вадим Ефимов. Сывлӑх сунатӑп, Вадим Петрович. Ырӑ кун. Кӑҫал пирӗн культура ҫулталӑкӗ. Пирӗн республикӑра ахаль те культура мероприятийӗсем сахал мар. Ахӑртнех кӑҫал та нумай ӗнтӗ, анчах ҫапах та мӗнпе кӑҫалхи ҫул уйрӑлса тӑрать ытти ҫулсенчен? Чи малтанах эпӗ кӑҫалхи ҫул культура мероприятийӗсен шучӗ нумайланни пирки каласа парасшӑн. Паллах ӗнтӗ, пирӗн йӑлана кӗнӗ мероприятисем, пысӑк проектсем, культура проекчӗсем республикӑра нумай пурнӑҫа кӗрсе пыраҫ. Анчах кӑҫал вӗсен шучӗ палӑрмаллах улшӑнчӗ, нумайланчӗ. Вот пӗтӗмӗшле илсен пирӗн кӑҫал культура мероприятийӗсен шучӗ 1500 ытла. Вӑл ӗнтӗ республикӑри культура учрежденийӗсем ирттерекен мероприятисем кӑна мар, пӗтӗм республикӑри муниципалитет шайӗнче, хуласемпе районсем, ялсенче иртекен мероприятисене шута илсе вот пӗтӗмӗшле 1500 ытла. Малашлӑха илес пулсассӑн, калӑпӑр, ҫывӑх вӑхӑтра тата мӗнле калӑпӑшлӑ мероприятисем иртмелле? Пӗтӗм республикӑра пӗтӗм ҫынсемшӗн палӑрмалла пысӑк мероприяти вӑл, паллах, Андриян Григорьевич Николаев ҫуралнӑранпа 85 ҫул ҫитнине халалланӑ мероприятисем. Тӗрлӗрен культура проекчӗсем пирӗн республикӑра Шупашкарта кӑна мар, районсемпе хуласенче те нумай пулса иртӗҫ. Ку пӗрремӗш. Унсӑр пуҫне ӗнтӗ, паллах, йӑлана кӗнӗ тепӗр пысӑк мероприяти пирӗн опера искусствине юратакан ҫынсем валли вӑл пирӗн пӗтӗм тӗнчери, пӗтӗм тӗнчери, тӗнче шайӗнче иртекен Максим Дормидонович Михайлов ячӗллӗ опера фестивалӗ. Паллах, ҫак ҫулпа усӑ курса пирӗн культура учрежденийӗсене, театрсене, библиотекӑсене, музейсене материалпа техника енчен пуянлатса ҫӗнетсе парасси, вӗсене тӗпрен юсасси, модернизацилесси. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ эп ман шутпа паянхи кун тӗлне пирӗн республикӑра ҫак тӗлӗшпе нумай ӗҫ туса ирттернӗ. Ҫак улшӑнусем чӑнах та пирӗн куҫ умӗнче пулса иртеҫҫӗ. Калӑпӑр, пукане театрӗ нумай вӑхӑт пушӑ пушӑ темелле мар-ха ӗнтӗ. Залӗ ӗҫлемесӗр ларнӑ хыҫҫӑн уҫӑлчӗ. Унтан ялсенче клубсем ҫӗнелеҫҫӗ. Библиотекӑсем пирӗн пурте ҫӗнелнӗ. Ҫапах та мана музейсем айккинче тӑрса юлнӑ пек туйӑнать. Вот ку енӗпе мӗнле те пулсан улшӑнусем пулаҫҫӗ-и? Вӗсем куракансене куракансен йышне ӳстерес тесе мӗн тӑваҫҫӗ тата сирӗн шутпа мӗн тумалла? Пирӗн паянхи кун тӗлне республикӑра республика музейӗсем вӗсем виҫҫӗ. Пӗри вӑл наци музейӗ, тепри ӳнер музейӗ, тепри Шуршӑлти космонавтика музейӗ. Вӗсен хӑйсен филиалӗсем пур. Наци музейӗн эсир пӗлетӗр ӗнтӗ, вӑл Чапаев музейӗ, Ҫеҫпӗл музейӗ. Ку музейсем паянхи кун тӗлне куракансене чӑннипех те нумай йышӑнаҫҫӗ. Уйрӑмах ҫуллахи вӑхӑтра Шупашкар хулине туристсем нумай килнӗ вӑхӑтра. Анчах та эсир тӗрӗсех калатӑр, вот районсенчи тата ялсенчи вырнаҫнӑ музейсем паянхи кун тӗлне ытлашши лайӑхрах лару-тӑрура мар тесе каласшӑн. Паллах, вӗсене ҫӗнетмелле. Эпир паянхи кун тӗлне май пур таран, паллах, вӑл музейсене пулӑшса тӑма тӑрӑшатпӑр ӗнтӗ. Кунта чи малтанах каласа парасшӑн ҫак ялти культура учрежденийӗсене юсакан, юсама май паракан программӑна. Ҫак программӑпа усӑ курса пӗлтӗр Етӗрне районӗнчи Аркадий Айдак пуҫарса янӑ чӑваш халӑхӗн хуҫалӑхне кӑтартса паракан 19-мӗш ӗмӗрти мӗнле пурӑннине кӑтартса паракан музейӗн музея тӗпрен юсама пултартӑмӑр. Пирӗн ял тӑрӑхӗсенче кашни ялта вырнаҫнӑ музейсем тӑрса юлаҫ. Ҫавӑнпа та эпир кунта халь ял ҫак муниципалитетсемпе пӗрле, районсемпе, хуласемпе пӗрле пуҫтарӑнса малашне ҫак музейсем мӗнле аталантарассине пуҫтарӑнса сӳтсе явасшӑн. Ӑна сӳтсе явнӑ хыҫҫӑн, тен, пирӗн тепӗр ҫул, 2015 ҫулта, эпир ҫак икӗ пысӑк программӑпа усӑ курса, эп каларӑм ӗнтӗ, пӗрремӗш вӑл компактный комплексный застройка текен программа, тепри пирӗн культура еткерлӗхӗн объекчӗсене хӳтӗлекен программӑпа усӑ курса ҫак музейсене юсама, модернизацилеме ытларах укҫа-тенкӗ уйӑрма пӑхса тухасшӑн. Кӑҫалтан. Туризм тытӑмӗ культура министерствинче. Ҫак енӗпе мӗнле плансем тӑватӑр, мӗнле тӗллевсем лартатӑр? Тата калӑпӑр, халӗ нумайӑшӗ илтетпӗр, куратпӑр, туризм фирмисем панкрута тухнӑ пирки пӗлтереҫҫӗ. Ахӑртнех ҫынсем ют ҫӗршывсене канма кайма хӑраҫҫӗ. Вӗсем хамӑр ҫӗршывра канӗҫ. Вӗсене мӗн сӗнме пултарать республика? Малтан ӗҫе пуҫличченех ведь-ха тӗпчесе пӗлмелле, мӗнле пирӗн потенциал, мӗн пур пирӗн, мӗнпе тӗлӗнтерме пултаратпӑр ҫынсене, мӗн кӑтартма пултаратпӑр. Ҫавӑнпа пирӗн министерство районсемпе хуласемпе пӗрле, районти хуласемпе администрацийӗсемпе пӗрле паян республикӑн туризм паспортне туса хатӗрлерӗмӗр эпир. Унтан тӗрлӗрен маршрутсем тӑватпӑр. Пирӗн чӑннипех те республика палӑксемпе, интереслӗ палӑксемпе питӗ пуян. Улатӑр хулине илетпӗр е Етӗрне хулине, Ҫӗрпӳ хули, Сӗнтӗрвӑрри хули. Кунта тӗлӗнсе каймалли илемлӗ палӑксем истори енчен хӑйсем патне йыхӑракан ҫавӑн пек палӑксем, тӗрлӗ паллӑ ҫынсемпе ҫыхӑннӑ палӑксем питӗ нумай. Ҫавӑнпа та паян республикӑра культура туризм сферинче ирттерекен политика ҫак палӑксене те упраса хӑварма пулӑшать пӗр енчен. Тепӗр енчен пирӗн хамӑрӑн пуянлӑхпа ытти регионсенчен килсе ҫӳрекен ҫынсене те паллаштарма пултарать. Эсир тата тепӗр чӑннипех те паян ҫынсене интереслентерекен тепӗр ыйту хускатрӑр. Паян пирӗн республикӑра ҫак туроператорсем панкрута тухнӑпа ҫыхӑннипе йывӑр лару-тӑрӑва килсе ҫакланнӑ ҫынсем ҫӗре яхӑн. Вӗсем ытларах Грецинче паянхи кун тӗлне, унтан Испанинче, Болгаринче пур. Кунта эпир турпомощь компанипе пӗрле, вӑл ҫакӑн пек йывӑр лару-тӑрӑва лекнӗ ҫынсене пулӑшакан компани, пӗрле паянхи кун тӗлне тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлетпӗр. Енчен те ун пек самантсем пулсассӑн, ҫынсем, ют ҫӗршыва кайнӑ ҫынсем хӑй тӗллӗн вӑл ҫак йывӑрлӑхсене татса пама пултараймаҫҫӗ пулсан, пирӗн культура министерствине хуть те кирек вӑхӑтра та, кирек хӑш вӑхӑтра та шӑнкӑравлама пултараҫҫӗ, эпир пулӑшу пама хатӗр. Ҫитес ҫул пирӗн каллех культура ҫулталӑкӗпе ҫыхӑннӑ ҫул. Ҫӗршывра вӑл литература ҫулталӑкӗ, пирӗн республикӑра вара Константин Васильевич Иванов ҫулталӑкӗ. Ҫак мероприятисене, тен, хальлӗхе хатӗрленме пуҫламан та пулӗ-ха, пӗлместӗп. Ҫапах та эсир, тен, министр куҫӗпе те мар, тен, ахаль ҫын куҫӗпе ҫак ҫулталӑка мӗнлерех куратӑр? Ну, литература, ман шутпа ӗнтӗ вӑл пирӗн кашни ҫыннӑн, кашни ҫынна хӑйӗн пурнӑҫӗнче ӗмӗр тӑршшӗпех пурнӑҫ тӑрӑх илсе пыракан мӗнле пулӑм темелле ӗнтӗ ӑна. Чи малтан ӗнтӗ, паллах, ҫак ҫулталӑк, литература ҫулталӑкӗ, вӑл халӑха, уйрӑмах ача-пӑчасене вулама хистекен ҫулталӑк пулмалла. Пирӗн Совет Союзӗ тапхӑрӗнче пирӗн ҫӗршыва чи вулакан ҫӗршыв тесе каланӑ. Анчах та эпир ҫав ята майпен ҫухатма пуҫларӑмӑр. Халӑх сахалтарах вулать. Анчах та пирӗн ку енӗпе ӗҫлеме пӗтӗм майсем пур. Республикӑра пирӗн 500 ытла библиотека. Вӗсем пурте ӗҫлеҫҫӗ. Паянхи кун тӗлне пӗр библиотека та пирӗн республикӑра хупӑнман. Ҫавӑнпа та пирӗн республика, пирӗн республикӑра пурӑнакансем чи вулакан ҫынсем пулччӑр тесен пирӗн ӗҫлеме пӗтӗм майсем пур. Ҫавӑнпа та ман шутпа пирӗн ҫавӑнталла ӑнтӑлмалла та. Владимир Петрович, паллах, министрӑн пӗр пушӑ вӑхӑт та ҫук. Ҫапах та кӗнеке вулама вӑхӑт тупатӑр-и? Вулап. Юлашки кӗнеке. Халь пирӗн нумай пулмасть кӑна пирӗн республикӑна писательсем килсе карӗҫ Мускавран. Тӗрлӗрен кӗнекесем парнелесе хӑварнӑччӗ. Иван Рассказов писатель хӑйӗн икӗ кӗнекине парса хӑварчӗ. Вӑл Аслӑ Отечественнӑй вӑрҫӑ темипе ҫыхӑннӑ кӗнеке «А завтра, а если я завтра вернусь» ятлӑ. Ҫав кӗнеке, питӗ хулӑн кӗнеке, ҫав кӗнекене вулатӑп паянхи кун тӗлне. Тавах калаҫушӑн, Вадим Петрович. Тавтапуҫ. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Аса илтеретӗп. Тӗплӗ калаҫу кӑларӑм хӑни культура министрӗ Вадим Ефимов пулчӗ. Чипер юлӑр.